Ĩkai na ĩkai less. Good morning, Vipenzi. Good morning. How are you? Good, lovely. But do I say? No twĩw'a. Piũ, nĩ mũmbene. Tũmbene. O mũno kwanza. Otherwise, so, yes, yes. So, Wambuva. Nĩ wazu mũndũ. Mũndũ nĩ so. Mũndũ nĩ so. So, wĩtya kĩva ti ũnenge kura? Aki nĩenda ĩkya kya Katangi. Ameka na Katangi ambomina naku. By the way, Katangi wa nĩokĩte nesa. Nĩwĩie ambe. Oye mwĩpe. Oye mwĩpe. Ngitĩtwa kuelezea. Katanu. Yes. Nĩwoka, na twĩthĩa nĩ naku we so na Anita. Good. Tĩtumbũla. Na ĩyu mũnthĩ wa kana nĩtĩtumbũlaa mũno. You know, na wĩa wa ũtangasi, ũmũnthĩ nĩtũkwatile vaa ithyĩ ta atangasi. Wĩa wa ũtangasi wĩ mũyo. Kabisa. Na no manya mũtangasi aile ũneena ndeto iniva ngili syana itatũ kwa mũthenya. I'm telling you. Otherwise, akaema kuineena. Nĩ ũwa. Nĩ ũwa. Nĩ ũwa. Nĩ waĩlo, nĩthelelaa o kũndũ. Ndotonĩ. You know, by the time kwĩsosyoka sita syo, tu kwĩkakomana na sita ĩla ĩngĩ, syĩthelela vu. Kabisa. Nĩkyo kĩtumi wĩsaa ĩthĩa ũmũnthĩ ũsu akomete, ĩkasya, ngiripoti ya kuma kauntinĩ ya Masakũ yo nĩ Nyakristo Kondweke. Imagine. Ũilĩnga kw'oko kĩla ĩngĩ. Akambia, mwana waku wakwatia ata? Wakwatia ata? Nũndũ wĩva? Akũkany'a saa. Akũkany'a saa. I'm telling you. Andũ wĩsĩ atangasi tĩi masaa. Aye saa ila ũtathũkũma. Mwa akĩlasya wili saa 8 syo tu wakũnĩwa omwe vave mbanga nthũku ya Mombasa. Sembo kakave. Naku saa isu wĩ ũnailĩlwa kũ. I'm telling you. Nĩtawa Tina Kĩndũ wa Mũsembi. Nĩtawa Anita Ndanu. Nĩtawa So wa Mbuva. Tangasi wa Access Javier. You know, mnani wa mũnthĩ mwĩthukĩsya yĩ wa kana nĩtwenda exclusively kwĩsĩla nzevene ya Athiani tĩnene ũasa vala tumĩte nthĩnĩ wa ũtumbũli ũũ wa wĩa. Ti kwambĩĩa vaa Athiani, lakini o kũasa kũla tumĩte na vala tambĩĩe. Na nĩwĩsĩ So na Anita, Athiani so far ĩkwete mwaka wa 11. Nakwa ngwete mwaka wa 10 na, kuma 2020. Mwaka wa 17, 18 yu. 17. Ngĩtangasa. Congratulations. It's a long Thank you. Ndikũie. Mana naravisye Anita na mwĩa ngili. Aye, yu nĩneetĩkĩla. Avya mwana akwĩw'a nĩ o school. Na kwĩw'a, imagine. Nĩ mama mũno. Kũlya Katanu, nona Katanu? Katanu, ũũ ũte vaasa we, o Katanu we. Ambia, na kwĩw'a. Imagine kweli Tina ngũie. Ĩno ngũie. Ũte vaasa Joy. Joy o ũĩ va. Joy, vine ambĩie, Tina nakwĩw'a mwaka wa 2012 ũitangasa. I'm like, 2012, kwani ndinayo va Athiani? Wona no yo. Na yu ĩsu nĩ myaka 10 na. Like, seriously, myaka 10 na nĩvasongetwe. Sure. Ngai te wa mũseo. Sure, he is. Na kuma kwenyu. Naam. Nakwa. No kwenda ũmanya safari yĩthĩĩtwe ata nthĩnĩ wa ũtumbũli ũũ wa wĩa ngalĩko ya ũtangasi. Ũmũnthĩ nĩ wa kana, tũlilikane. TBT. It's a TBT. By the way, Tina yangu ndavye kĩndũ kamwe. Ndavye. Nĩlilikanaa na wandĩki ũũ. Story yakwa ya mbee Athiani. Namĩrekodeie ungu ya kĩtanda. And this is a very true story. By the way, Tina, what happened? Ĩvinda yu nĩla twakitaa ũkũnĩwa simũ, if you remember. Ĩvinda technology ndyaĩ no, ndyaĩ no, ũkethĩa you are packaging your story, ũkecha through email. Wakũnĩawa simũ. Ũngama vala wĩ, ũngama vandũ vate kelele. Vandũ vate kelele. Ũkarekodi. Na yu mwa ala maũkũnĩa. You can imagine. Na yu what happened, eh? Na ũyũ ũkũmina, na ũyũ ũla nĩ ũsaina, ndĩkwĩa asya, ngĩripoti ya kuma. Imagine. Wana wala nauma. Na yu what happened in that my first story? Neetelile mũno. Saa ingĩ nĩmwatũseleasya mũikũna. Na yu neetela, na yu nĩwethĩe nĩkwauĩte Masakũ. Na yu nathi nyũmba. Na yu kuĩte, nĩwĩsĩ kuĩte mũno na nĩkaloka nyũmba ou ovyo. Ĩvati no. Ĩvati yambĩte, pwa! Yu nakũnĩwa 10 minutes to saa 1. Nakũnĩwa simu saa ũmwe mũndũ ũla angũnĩte namwĩa, we nĩwĩsĩ nĩkuĩte, nĩkuĩte na vaa vena kelele mingĩ. Ambĩa lika ungu wa kĩtanda we, tina saa sya kwananga. Na nĩw'o vayaĩsaa. Na wethĩa, nũndũ no ngitĩke mavoa. Wethĩa yu, very interesting, nye nĩona ta kwĩka ũu. Nye nalika ungu wa kĩtanda. Na ripoti. Yani, we point ya ũwa ũkũnĩa yaĩ, mantha vandũ ũtekwĩw'a kelele ũsu. Ĩ, ũwa mbua. We, mbua nĩyĩtĩkĩte wa, so, ye mantha ũndũ tĩkũolanga mbua. Ambĩa we, wewe lika ungu wa kĩtanda, nditila simu ĩsu. Na kĩvatiele ndatĩka 10 tĩike 7. So, it's one of my TBTs, nĩ ila nĩlilikana. My first story on Athiani. Kĩndĩ ata ungu wa kĩtanda. Na mĩrekodi ungu wa kĩtanda. Na tithya. Tithya. Tio twĩkasĩte. Ĩndĩ mũthaithi mũseo. Mani mũseo. Kĩsese ti Athiani. Athiani. Ũkanita. Kabisa. Ũtangasi wakwa wambĩĩe mwaka wa 20, no, yu we, mũndũ ndasya 20, mwana tete. 2000 and. 2013. Ĩla naendie attachment vandũ. Na ĩthĩa 3 months, I guess. Ĩla yavĩndũka. Kũu 2013, 2014, 2015. Nayo kũu mĩtaanĩ mbangaiza. Lakini ĩthĩa nĩ attachment somewhere else. So, yu 2016. Nĩw'o officially naendie kĩseveni. Eka kwĩtha wĩ intern. Eka kwĩtha nĩ intern. Kana wĩ attaché. Eka kwĩtha nĩ attaché. It has been a long journey. Actually. Lakini nũndũ yu naw'o ũtangasi ũnambĩie no. Wĩthĩie na passion, wĩthĩie wĩ passionate. Passion. Passion. Na passion. Wendete wĩa. So, yu ti nyoo nĩendee o nesa, kana mwana nĩendee nayo. Kwanza Athiani ĩkũkĩte proper. Kwanza nĩkwendie. Anga ũsya nzeve ya Athiani nĩmwendie, tiwo? Athiani nĩsũvĩa. Makae maumya kĩtanda. So, tu, ũte vaasa, tu, ũte vaasa. Sisi ya Justus, ona Justus akoka vayu, ndio vaya. Akoka vayu. Na ketha inĩ nĩ mwĩtiwa. Ũmũnthĩ tũendee na ũsisya vala taumie.